ka pa naman iti me lima na kaloko. Ni sa akin bagito ka na makanda. O ni isa mo chukumengo na tolo na platform ko na VitiFM Facebook Live, VitiFM TikTok, kaya na VitiFM YouTube channel. Ni sa bulo na katalaga na sa mo chukumengo na frequency ko na VitiFM 92.2 FM. Ni ko sa mo may nandua nga berto na platform ya. Gaya polo to nga may pangwa na comment sira na yada ni Vanua. Iko sara-sara chung may kinangori. Vatakin na lima na yada meron na numiani na sere. Na vito ko ni binaka na Total Fiji Fuel, Refresh and Win with Total Energies and Coca-Cola. Ni sa bulo binaka na sa sugot ko na takataka. Ana ka ni ko sangay chuko kipale. Naluri da mga ikupunto chikin ang kore na minibus na taxi sa nang basi sa namumoto ka nga bakit okay may bale. Sambulo binaka sa akin da bagi kitukan na woni benanomi ana sere na VTFM Suru ng Belo. Ano beto ko binaka na Total Fiji Fuel Refresh and Win with Total Energies and Coca-Cola. Ni sambulo binaka na woni buli sarare sa aton bakay bale. Bibugi chuko binawe bal ni kuro na kaya mutar na bakay kabi. Nimbulo binakarangone, nimbulo binakatalaga na maramatina. Ongo ngati ko pala ni kuro na kaya nasangay may bang mutari na iba kay kabi. Na kabi ni singa vukilulu ni kuwa na katini karu ni singa ni bulomachi. Uchi nga na serengo, sana tiku buchukan na namuni na numi na sere. Kaya ko sa siya machi kumain ng aberto na platform ko na VTFM Facebook Live, VTFM TikTok, na VTFM YouTube channel. Kaya po lahat yung may kina na yata ni Panoy ko sara-sara yung may kina, kaya na lima na yata, meron na numi ani na sere.
do talaga nang kere ngai share ta ka tuan na video ngo share ta ka ver na mo friends mera sar sar talaga mai. Wasa na ngono ni vakan ro musinga da sa chunga na vena no mena sera na VitiFM Suru na belong bulu bina ka roko vi galida bulu bina ka ngoba nrebe chuko na mini bas ni Roman Rau na ka bini ko Roman Rau suba Roman Rau bulu bina ka ngoba roko vi galida sa ba bulu tu na ka bini ko batala kina ve meli na da lebu sama sar chungo mai Brisbane mai Australia bulu bina ka meli na da lebu ronu nio litio ethylene ke meli junior bulu bina ka talanga simeli mbari bulu mai ngo sama sar chungo ngo imba di saumuri na itenge ambula ngonga na sese mengena na michuku mana serangori ro Eva Junior ombuna watake lela ambula bina katala Jabroski ambula bina ka pedel na nobo bina wala bina sama satu mana matin tulebu o Amerika dari sambung lebu chuku na buno mana ya sene burubura pedeli na nobo ambula bina ka narupa Rosi sama satu chuku ngomen na ngoni sala mai kalsa na michuku na Sina o Tori o Melio Josh o Monica o Marama watake rupa bula bina ka sera satala cheke ngela longango enandi nonguna andanda bo chungo ke irto na lubengu raungite chiko itumbo Jojo Pinana o Ebi ke mererai neto tau Samuel cheke sengai suka maingo na takataka bula bina katalanga na bang bulu taltuane bi roko bi ongalida LM246 tai wakina ve na LM429 nombuka LM40 ombongi kena LM397 o Rokobio oe LM397 Rokobio galida nrebe chuko na minibus na Rovan Rau suba Rovan Rau isimeli do kana singa kerto no mata sera na thau ninda laina kulukula ngarauna ndeko kuita kiao. Bula bina katurang matagali Jim vinakandina vinawale bina sama chuk mana kami kuwa sama chuk mengau so chuk suba Jim
Wasalingan wasalingan ni vakan romusingan na venenumi na sere na VitiFM Suru ng Belo and vito ko ni ni Total Fiji. Pinakatumani ka ba kuruchi ko naman inanumi na sir, mbulo pinakatala Rocco Viong Galida, pambulo to na nalaman ni minibus na LM246 tay Mike, LM429 ang buka, kena LM40 ang bongi, kena LM397 ang Rocco Vio, repito ko na vengo na Roban Rao Suba Roban Rao. Mbulo pinaka Jim Vinakandina, sa mga kamay ngau si Suba si Venga na puno bakay riruchung may kinangori turang amatanggali, Jim Vinakandina. Mbulo pinaka ulaya singyobo, mbulo pinaka karua, tutok na pengravi ngay na namitulama na serangori o waisaki batake mesulame ke muni kita sarana lomani korba turanga mai lomai na sau toka mai tele bukan bimbi juga be ulaya si giobo na bakang bulu taltunga ni be villi mone ne davu bulu benaka venia si le ano dolo benana ita na lomani LM617 ngolongole dake en na Valley Road bulu benaka erna bula nrom bulu benaka opo bakanu ni nakwa tueni rogo biong galida obati ko murra da kitungo na sala ni ranandi pena wale na loma ni minibus na roban rau suba roban rau badi murra chungo na Queens Highway warani madalam bay ngaibe o nongo abo roko biong galida bulu benaka Freddy na rambe lomani Allen Resort ni sam bulu benaka na hotel ni sarbanua mana atu malolo mana Lomani Island Resort Freddy Narambe. Sebu wanga pina bale bana sar cuk mai patek ngone rongo nimbulo bana katurang night kitu kere cuk ser katara ngore mengai no mi cuk ami kino nongun dolo mani recheli marama ki arto no nongo boys suka mai na vuli o puna o yada mai lo toka ke chese na werenga lokombono lokombono ena mbati ni reo riva saba kono ni binaka tsukai ni bula binaka Mike go ngai Brisbane lolo matu ni vi koko oli turanga ni valu kono ni binaka taltunga ni vi veniasi leano bula binaka ena lolo ni minibus sena lolo ni van LM617 kenan rebe chunga ben na yalo bina transfer kono ni binaka tsukai ni ka binaka ni ko binaka bale bina sama chunga lolo ni minibus lolo ni taxi kenan basi sa suka chunga na dakadaka ni sangaile suki pale saba kono ni binaka chuka ni na ngai ngori me ato sarmanta kibale.
Vinaka au kerena na muni bibasoti ke baka warani wili kana damu. And I come to go, but Vinawale Buna Samachumai and a VitiFM Facebook Live, Nasera Sangai Chungo, and the son of Numika the Chukina and I come to Vinawale Buna Samachumai, a VitiFM Facebook Live, VitiFM TikTok, and a VitiFM YouTube channel. Sanada Bataleke, Nisatomukikanto Kosongo, and Sabo, Vitu Miniti Melimanakalo. Sa Bokarota Kamandani na Oni Lima, Natuba Sere, Watakene Rongo, and a Limanakalo. Vinawale Buna Sarasar Chumai, Kalungata na itabeng grabe chukuna kabini kuha ni Bukateng Uminaka. Ni Samoy. Kapital ni mataka nga na